gobbragh er y Cholloo, cre'n fa ren oo shen, as cre'n vlein, t'ou jannoo shen rish bleeantyn, er lhiam. Ta sleih er ve briaghtyn orrym cre'n fa nagh ren mee jannoo eh. As s'aym's, Well, cre'n fa ren oo goll as jannoo cho wheesh dy obbyr er y Cholloo, well, 'cause t'ou er ve jannoo shen rish bleeantyn, nagh vel? She, 18 blein ta mee er ve jannoo shen. As t'eh mie ve er y Cholloo son kegeesh, as eisht, whoa, as eisht çheet er ash gys yn ellan. As s'aym's, ta mee er ve smooinaghtyn er ny keayrtyn, agh cha nel mee er n'yannoo eh foast. Ta mee ro henn dy yannoo shen. Well, t'ou er ve goll noon as noal rish bleeantyn nish dys y Cholloo, yeah. 18 blein dy yannoo obbyr er y Cholloo. She yn chied vlein v'eh 2000, v'eh yn chied keayrt ren mee goll dy yannoo obbyr. Yeah. As va Desi Robinson ayn ec y traa shen. As v'eh ayn rish daa vlein. As haink shin dy ve caarjyn feer vie. T'eh ny ghooinney creoi eshyn. As ta ram skeealyn mychione yn Cholloo. Yeah. As ren mee gynsaghey ram veih Desi. As ta graih mooar echey er y Cholloo neesht. Yeah. S'mie leshyn goll er ash. As ta shen yn sym jeh'n Cholloo, cooid smoo veih Desi hene. Agh as s'aym's my t'ou çheet nyn quaiyl ayns thieyn bee ny red ennagh myr shen ny laghyn shoh, nagh vel? Lhisagh oo reaghey red ennagh er y Cholloo ny Eary Cushlin. Palçhey dy yough, cha nel oo boirit mychione marranyn. Well, gura mie ayd son jiu, ghooinney, va shen yindyssagh. N'abbyr fockle, n'abbyr fockle, traa erbee. Traa ennagh lhig dooin goll veih'n twoaie. Yeah. As Purt le Moirrey. Yeah. As fodmayd loayrt mychione yn kione elley jeh'n Cholloo. Yeah. Ta palçhey dy loayrt mychione ayns shen.